Great Benin Kingdom Solidity Organization Worldwide, GBKS, Oseghedo. Ivbi Ẹdo mwẹ ni mose, wa ya bava, wa ya be vbene ẹghẹ khare. Wa ya be Ẹduzọla nọkhua. Mẹ nọ ọtẹn uwa, ọse uwa, amwẹ, Queen, Aghaowa, Osawaro, ne ọ dia ọghe Ikuare vbe GBKS ne ọ rre owa ọtagbọn na ya fẹfẹfẹ, wa ya dọmọ o. I khian tie abidi ọghe Ẹdo, A, B, D, E, F, G, I, K, L, M, N, O, Ọ, P, R, S, T, U, V, W, Y, Z. Ọnii abidi ọghe Ẹdo. I khian tie ulaba ọghe Ẹdo. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihiọn, erhẹn, ihin, igbe, owọ, iweva, iweha, iwenẹ, ekesugie, enẹ rrọọ ugie, eha rrọọ ugie, eva rrọọ ugie, ọkpa rrọọ ugie, ugie. Ọnii ulaba ọghe Ẹdo. I khian tie ola ọghe Ẹdo. Ola ọghe Ẹdo na gha re A, E, Ẹ, I, O, Ọ, U, ọnii ola ọghe Ẹdo. Zẹvbe ukpo ni na zẹvbe otu GBKS ne ọ rre owa ọtagbọn na ya fẹfẹfẹ, I khian suẹ iwan ọghe Ẹdo yọ. Ọba ẹwa emwẹ ne ogie o, ọba ẹwa emwẹ o ne ogie. I khian ya dukpẹ ọmọ, I khian ya dukpẹ ọmọ, I khian ya dukpẹ ọmọ, ne I ya ku ma ọba ẹwa ẹre o, ọba ẹwa ẹre ne ogie, ọba gha tọ kpẹre isẹ. I ma wẹ ne u kpe mẹ o baba o, ma wẹ ne u kpe mẹ o ye mwẹ o, I ma wẹ ne u kpe mẹ o baba o, sokun gbe iyare mẹ o e. Ma wẹ ne u kpe mẹ o baba o, ma wẹ ne u kpe mẹ o ye mwẹ o, I ma wẹ ne u kpe mẹ o baba o, sokun gbe iyare mẹ o e. Iyare, ediọn ba o, e ọmọ. Iyare, iyare, iyare o e. Iyare, iyare, iyare o e. Mama wọ diọghu, I mama wọ vbe ọgha wo, ena gha wẹ ne ima wo, eta gha ka wẹ ivbi o. Iyare, iyare, iyare o e. Iyare, iyare, iyare o e. Mama wọ diọghu, I mama wọ vbe ọgha wo, ena gha wẹ ne ima wo, eta gha ka wẹ ivbi o. Ọba gha tọ kpẹre isẹ, ivbi GBKS ni mose. Great Benin Kingdom Solidity Organization Worldwide, GBKS, Oseghedo.